Na gavana bwe kaunti ya Kisii Muske Paul Simbarati nigagenda tene taro yaye ime chinsemo ime kaunti ya Kisii asiri tukulia lero anyarakobaga gutarira gose ebunge ya Kitutu cha North chinsemo cha Marani zanyarakobaga kuigura na guchakia engendu ya Marani asenjere ya bene boigo Muskarati nigairire bagelio kumochia na kugikiria ebikole byo bwibi no bukurumi bwa mulio gukuru asinya gitali munagutumanya umulikito Daniel Onteri. Nase bunge ya Kitutu cha North ime kaunti ya Kisii asomo gavana we kaunti yo Muske Paul Simbarati ara ukoigurwa wechi project au Jumaine yaba yerigesa kemagendero asaba menyi bensemeyo mapema lero Muskarati nigachaka litukulia asokoigura enkendu yekerero asinyegitali ya Marani Likokonya asogokenia goitinyana kumibere hasi chinkendu au imiye kaunti ya Kisii wayo goikirania chira ekyalireta bamenyi bensemiyo na mono chinga kyalinge koliyekero yokoliye korae kaunti ya Kisii asabo choli bweta bumwaka w'ekirububere na 2022 chimashini njiroro chigo chororo kwetera se nesp mashini ya mekoro kweba chemistry machine ya kabere a full hemogram machine a county ngogoratole anesthetic machine kolwese county ya 5 million ulira guchekoleta chimashine chekerero asinyegitali ya Marani boigo gochakia umurobelio umanyikaine buna rotation asabanyegitali ligukinia obokoreri kebochenu banyagitali mbali isaranza bosongo entagete abanyagitali baonjukana n'ikinyagitali cyetu cyose service ilikuwa ingwenda kuri KTRH umayeteli tukomna lya Thursday umunyagitali nakore nara gatatu okwanirese giyae yokurwania obwebe bwa malio asinyagitali au imiye kaunti ya Kisii ubobe ateba bwa kanire kurwa sawa bisi amalio ni mayete tali bitamtam tokoli amalio no muntu urwalete okogenda ewe daktari ongorokiri system yenye banyolire nabekorokia abarwaire bonsi bibaswali ituko nabarwaire abankoroki bale mburwaireki omwele mweno gaiga baroki ili oboki bakoraki baego eyitaisa ini igendo na decide ekero bakorire boyo ngocha mpiki list yeli twakira omuntu oyo moso oyo tumubulinga kyagenderete ekiana buranyo omuntu rane gakolika amalieta amagu osokia amalio chinga kecho boigo nigo Muskarati akwanire goro yobomo bwomugusi osegeta basaye kubwata ebibande na kwelikia buna bakichikura bosyo bubocholi wo mwaka w'ekirubere na 2022 no mugusi atwaliri ogirimo iri bwekonya yesiasa abantu bamarani imule tayari toire oburayi bwense moisaine montoni benzo rate bigenteke nga tumukani ntogo iwana boigo ntotagete ekertu wisaranza na intugo sikuno mugusi magega yayo Muskarati nigasanga na bamenya asigeti ye stadium ya Marani uigora magendrandi boigo ime ya Kiomoncha ase ward yiyo boigo asichi ward chinde bunelia ya Sensi no kolera litukolia ya ase ward ya Manyerero lakini kerota bwati etaro yo Muskarati ase bunge ya Kitutu cha North litukolia lero nigo yagokerwa na bange no kugania ko gutarerwa chinga kichonse elio bagendere ko gokero buya bu Muskarati ko babisi buno mugavana Nkurubudregeta seni kiagetembe kurega se kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Onteri.